ислам банкинги деген нәмәне тәҗрибә итеп кертергә уйлайҙар. 4 регионда, береһе Башҡортостан буласаҡ инде. Был нимәне хәҙрәттәр беләме, хәләлме, юҡмы? Ошо ике һүҙҙе генә алғанда ислам банкинги. Ундай нәмә әлбиттә бар. Ул электән бар. 10 йыл элек кенә барлыҡҡа килгән нәмә түгел ул. Хәҙер инде 50-60 йыл булып китте. Шул мосолман банктарының үҫешеүенә шул берәй 60 йыл самаһы булғандыр ул. Була әлбиттә, ниндәйҙер мосолман банкын асырға була. Ана шул беҙ әйткән кредиттың бәдәле альтернативаһы. Шунан ипотека урынына тәҡсит менән һатыу, рассрочка менән һатыу. Һәм төрлө шундай ғәмәлиәттәр, операциялар бар. Улар тураһында хатта китаптар яҙылған. Әгәр кемгә ҡыҙыҡ, кемдер бәлки иҡтисад менән ҡыҙыҡһыналыр, интернетта табырһығыҙ. ААО-ИФИ тигән аббревиатураны яҙһағыҙ. ААО-ИФИ. Ана шуның китаптары сыға. Мәҫәлән, мурабаха тигән ғәмәлиәт. Мурабаха. Мәҫәлән, мудараба, иджар, шунан зәкәт, ваҡф, һәм башҡа. Ҡыҫҡа ғына китаптар. Һәм ана шунда мосолман банкы нимә менән эш итергә тейеш, шулар аңлатылған. Ҡыҫҡаһы мана назари яҡтан ҡарағанда, теория яғынан ғына ҡарағанда, ислам банкы була ала. Ала әлбиттә. Ләкин мана Рәсәйҙә ул асла аламы? Был ҙур һорау. Сөнки уны асыр өсөн ҡанундарҙы ла оҙаҡ, ныҡ үҙгәртер кәрәк. Әлеге ваҡытта Рәсәйҙә ҡанундар үҙгәргән, һәм ана шул ислам банкына тура китерелгән тигән минең шәхсән хәбәр юҡ. Асылған хәлдә лә әлбиттә оҙаҡ эшләргә тура киләсәк. Төрлө ана шул ғәмәлиәттәрҙе, операцияларҙы үҙгәртеп, Ҡөрьәнгә тура китереп, эшләргә кәрәк инде. Был ябай эш түгел. Мана бында яҙалар, тәжрибә булараҡ ҡайҙалыр асырға теләйҙәр. Бына Башҡортостанда ул тәжрибә булараҡ 10 йыл элек асылғайны инде ул. Восток Капитал тигән банк. Ана шул беҙҙә булһынмы, Дағистанда булһынмы, Татарстанда булһынмы, ни өсөн ана шундай мосолмандарҙың иҡтисади эштәре эшләп китә алмай? Сөнки Рәсәйҙең ҡанундары ныҡ хилаф ислам фиҡһына. Быны тура килтереү өсөн йылдар кәрәк. Шулай, ҡыҫҡаса.